Қазір Уфада гастрольда болған Фирдус Тямаев шетел платформасының оңай ағын еске ала. Язылушылар 100 мыңнан артқаш реклама керек болмай башлай. Афишаны да, клипларыны да шында орнаштырып барғаннар. Бір яғы жабылса, демек, әзірек юбалып тұрыбыз. Біз артистар боларак әзірек тамаша сеге тәмді боларға дейш. Бізіміз дамызылып өткені, бірсін еткенде, әлбетті, Телеграм каналда бар. Мен Телеграм каналда бейк қолаңаным ем тұрсын еткенде, мен аңғамын да қызықтап түргел, оны шырай-шырай дегегел, келегел есіміз бар. Жол қалтақ үтейді, қалтақ үтейді, өзіміздің дұрыс ұшылып.